بالقرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان، لأن الحسنات فيه مجتمعة، والطاعة مقبولة، والدعوات مستجابة، والذنوب مغفورة، والجنة مشتاقة لهم. وقال أيضا: خمسة أشياء تحبط الصوم، أي تبطل ثوابه: الكذب، والغيبة، والنميمة، واليمين الغموس، والنظر بالشهوة. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkat rahmat, taufik, serta hidayahnya jualah kepada kita, sehingga alhamdulillah kita dapat mengerjakan suatu kewajiban kepada Allah, yaitu baru saja tadi kita selesai mengerjakannya, yaitu kita sama-sama mengerjakan salat fardu subuh ini. Dan alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh berkah, di dalam bulan Ramadan yang penuh berkah, yang mana sudah lama kita nanti-nantikan. Dari awal masuk bulan Rajab kemarin, kita sudah mengharapkan kedatangan daripada pintu gerbang bulan Ramadan yang penuh berkah. Yang alhamdulillah, dengan sihat badan, panjang umur, tidak kalah pentingnya sering ulun sampaikan, yaitu iman yang membalut batang tubuh kita ini dari ujung rambut sampai ujung batis, yang memesrai di batang tubuh kita ini. Sehingga alhamdulillah, ketika sampai pintu gerbang Ramadan, إذا هل هلاله رمضان, ketika diumumkan oleh pemerintah bahwasanya hilal jatuh pada hari Sabtu, 1 Maret tahun 2025 ini, alhamdulillah, kita sama-sama menghidupkan, memeriahkan, melestarikan, menggembirakan, menyambut bulan Ramadan yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan dengan berkat kita memeriahkan, dengan berkat kita menyambutnya dengan hikmah, dengan iman, sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah, "من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران." اللهم صل على محمد. Barang siapa pakacil, marina, julak, barataan, gembira dengan hadirnya, dengan datangnya bulan Ramadan yang penuh mubarakah ini, maka dengan kegembiraan Allah berikan khususiat kepada kita. Allah haramkan batang tubuh kita ini dijilat oleh api neraka. Alhamdulillah. Kembali kita bersyukur kepada Allah, yang mana pada saat ini subuh yang kedua daripada bulan Ramadan yang penuh mubarakah. Kembali dan kembali lagi kita dapat duduk bersama, iktikaf bersama di dalam masjid kita yang penuh mubarakah ini, yaitu Baitur Rahman, yang mana sama-sama kembali kita memperbaharui niat. Ibu-ibu, kalu-kalu mina kada ingat tadi. Nah, masya Allah. Nah, sama-sama kita berniat dengan niat, yaitu نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Dalam hati pian, pian lapaskan dalam hati sanubari pian, sahajaku beriktikaf di dalam ini masjid, sunat atasku karena Allah Ta'ala. Nah, duduknya pian sampai terbit pajar, sampai isyraq waktunya, maka ini dinilai ibadah. Apalagi ini menuntut ilmu dasar memang ibadah juga. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Barang siapa orang itu menghadiri majelis ilmu di dalam bulan Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Maka Allah akan mencatat setiap langkah pian itu nang menuju ke masjid ini, mulai rumah, mulai tempat tinggal pian masing-masing menuju ke masjid ini, nang paling jauh Abdul Ghani nih lawan ulun, masya Allah gini leh. Balum lagi kami babunyi imsak, Ghani sudah bagamat, "Bah, jadikah handak batamuan rapa, Bah?" jar. Ha, nah, si Abdul Ghani nih, "Ayo," jar, jar Abah. Nah, umpat capati babaju, babaju jauh. Nah, berapa langkah nintu, tapi kita kada bajalan gin ai, tapi guluran ban kandaraan tuh berapa maliwati Muara Tapus lo, insyaallah. Nah, itu tempat tinggal pian tuh, Bu ai, marina salangkah, dua langkah, bukan nang batis kanan dilimbayakan, kemudian batis kiri maju ke depan dihitung salangkah, kada. Batis kanan malangkah itu salangkah, batis kiri pulang mendatangi pulang dua langkah, sampai ke masjid nih berapa, kada usah gin dihitungi, cuma saking hebatnya. Makanya napa semalam doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan." Masya Allah. Nah, ini kalau datang tiap tahun kepada kita kebaikan-kebaikan di dalam bulan Ramadan, masya Allah. Nah, ya kalau tahun 2024 tadi sudah kita liwatakan, berganti kalender tahun 2025, 1446 Hijriah, di 1 Maret jatuhlah bulan Ramadan ini pulang kepada kita. Masya Allah. Hendaklah kita maisii dengan sebaik-baik pengisian di dalam bulan Ramadan. Insya Allah. Dan setumat lah. Nah, insya Allah sungguh sangat luar biasa. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana setiap datang daripada bulan Ramadan kita dipanggil di dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang di awal mukadimah tadi ulun sebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi Allah mengatakan, "Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana orang-orang yang terdahulu juga diwajibkan berpuasa." Tujuannya apa? La'allakum tattaqun. Insyaallah, agar menjadikan kepada kita, diri kita, yaitu menjadi orang nang bertakwa. Makanya ujar Rasulullah, andai kata tahu keistimewaan daripada bulan Ramadan ini, niscaya sabarataan daripada manusia yang beriman kepada Allah mengharapkan dan mendambakan, "Hai Ramadan, jangan pian pisahi kami ini. Jangan engkau tinggalkan Ramadan kepada kami ini." Kenapa? Karena ketika datangnya engkau, wahai Ramadan, engkau begitu indah, engkau begitu barakahnya menyelimuti kepada seluruh alam jagat raya ini. Bukan kita ini saja, tapi seluruh alam jagat raya ini inya bergembira. Lau adinallahu ta'ala lis samawati wal ardi an tatakallama laqalata busyra liman sama Ramadan bil jannah. Andai kata adinallahu ta'ala, diizinakan Allah Ta'ala, diizinakan oleh Allah Ta'ala. Siapa? Lissamawati, langit. Wal ardi, dan bumi. Ayo, pian bayangakan, nah, kita bajajak di mana, Bu, leh? Di bumi, berteduh di mana? Di bawahnya kolong langit. Nah, jadi kita ni kada keluar daripada bernaung, berteduh daripada di bawah langit dan berpijak, bertempat tinggal di mana? Di atas bumi. Wah, Masya Allah. Jadi kita ini kada luput daripada nang dua ini. Ngarannya alam dunia. Yang mana alam dunia ini, Masya Allah, begitu sangat berperan kepada kita untuk bercucuk tanam kebaikan-kebaikan agar bisa menuai di negeri akhirat. Nah, ujar Rasulullah, berlomba-lombalah di dalam kebaikan. Di mana berlomba-lomba tuh, di akhirat kah? Kada. Kalau di akhirat tuh sudah nikmat. Di mana berlomba-lombanya? Di dunia nih. Di mana dunia? Antara langit dan bumi. Nah, langit dan bumi ini ketika datang bulan Ramadan, andai kata diizinakan oleh Allah, nang kita kada kawa keluar daripada langit dan bumi ini, ya, kalau terkecuali kawa keluar, harus napa? Harus meninggal atau mati, atau jar kita, roh kita nih kada lagi menyatu kepada jasad kita ini. Han, kawa haja keluar pada dunia, pada kolong langit nih, tapi meninggal dulu, cilai. Nah, ini orangnya kada meninggal, orangnya masih berjalan. Masya Allah, ya kalo. Namun langit dan bumi ini berkata, laqalata, niscaya pasti inya berkata, busyra, ujar langit lawan bumi ini. Nah, busyra, ujarnya, bauntung. Liman, bagi orang, sama Ramadan, nang berpuasa pada bulan Ramadan. Yo, inya nih bergembira, senang. Andai kata nih, inya, langit nih lawan bumi nih diizinakan oleh Allah, inya bersuara menyeru, memberikan semangat, memberikan kepada kita agar senantiasa memperhatikan ketika diumumkan hilal itu masuk. Oh, bauntung inya dengan apa? Bil jannah. Gagantiannya nih nah, sorga, kada gagampangan lagi. Sorga. Maka bila sorga, maka akan melihat zat maujudnya Allah. Di dalam sorga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang saleh, wali-walinya Allah, mereka berkumpul di dalam sorga. Orang-orang baik semuanya terhimpun di dalam sorga. Masya Allah, bertetangga di dalam sorga. Nah, maka oleh karena itu, dari awal ini saja dulu yang disampaikan adalah fadilat, keutamaan daripada berpuasa. Karena beberapa kali ulun ada di sini diundang. Jadi, tema pada hari ini kita bertema yaitu gembira atau fadilat daripada bulan Ramadan. Di antaranya, li'anna hasanata fihi mujtami'atun, kabaikan ni terhimpun di dalam bulan Ramadan. Kanapa? Karena Allah berfirman, Ujar Allah Ta'ala kapada para malaikat, nah, napa? Wa yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, lil malaikah, kapada malaikat, ij'alu salatakum wa tasbihakum, dangangalang lagi, fi Ramadan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hai malaikat, tahulah engkau, ini sudah datang kepada umat, ngarannya bulan Ramadan. Khusus pada bulan Ramadan ini, wahai malaikat, nang engkau senantiasa tidak melakukan maksiat, kebaikan yang menyelimuti engkau, karena engkau tidak punya nafsu, maka oleh karena itu, salawat engkau, tasbih engkau, zikir engkau, apa saja bacaan-bacaan daripada engkau, khusus pada bulan Ramadan ini, nang kebaikan menyelimuti kepada engkau, itu sarahakan, unjuk sabarataan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini fadilat haja pada saat ini ulun sampaiakan. Nah, jadi syukur lo kita kedatangan, senang keberadaan, basahur tuh lalu semangat bangun. Mahir lawas kada bangun lih, 11 bulan jarang, maksudnya bangun bamasak, mun bangun bakamih, bangun sembahyang, ini pacang ka dapur pulang bini, nah, mama, bibiniannya, lalakiannya pulang jam 3 digarak. Amunnya jam 4, kipuh-kipuh imsak urang, otomatis satangah 4 lah setidaknya. Tidak bisa jam 3 manggarak. Nah, Abdul Ghani ja mulai jam 3 dulu digarak, sama masih barabah, mata ciling-ciling, bangun kada kawa. Bangun kada kawa. Bangun kada kawa, cuma ciling-ciling lu mata. Nah, kada kawa lu bangun Abdul Ghani jam 3 tuh, ciling-ciling lu mata. Nah, katimih-katimih tangan manjapai tapih, manjapai bantal. Nah, akhirnya inya kada diberiakan jua untuk bakijim pulang mata. Bulih haja barabah, tapi mata harus babuncilak. Nah, iya am jar Abdul Ghani ini gini. Han, alhamdulillah. Nah, itu daripada kita di dalam bulan Ramadan ini kebaikan-kebaikan terhimpun. Jangankan kebaikan daripada kita nang memperbuat dengan hidayah Tuhan pertolongannya, anggota batang tubuh melakukan kebaikan, tangan mengasih kepada orang, batis mendatangi sanak keluarga, maantar gula, maantar minyak, pakit Ramadan, atau harta pian di jalan kebaikan, awak pian pulang diterjunkan duduk di dalam majelis taklim bulan Ramadan, menghadiri salat tarawih, menghadiri salat berjamaah lima waktu dalam bulan Ramadan ini. Selain daripada itu, malaikat nang kada tahu manahu, bacaan malaikat nang kada tahu manahu, tasbih malaikat kada tahu manahu, salawat malaikat kada tahu manahu, itu datang bulan Ramadan khusus diserahkan oleh Allah kepada kita barataan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ini padilat ja lo lah, padilat daripada keutamaan bulan Ramadan. Nah, apa lagi? Syukur banar nih. Ini khusus padilat pada subuh yang kedua ini. Seterusnya lagi, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan, faya'murullahu ta'ala al-kiramal katibin, akan malaikat pulang batugas kiraman katibin. Tadi seluruh malaikat nang batasbih tamasuk kiraman katibin. Ini khususan pulang kepada kiraman katibin sebagai pencatat amal nang baik dan amal nang jahat datang bulan Ramadan nih, ya. Ini kita khusus padilat ja, khusus keutamaannya. Saking hebatnya bulan Ramadan ini. Kaina lo pembatal puasa tu lah, pembatal puasa. Padahal bagus diuraiakan tu awal-awal pembatal puasa supaya jangan batal. Nah, itu cuma insya Allah bisa haja munnya ada waktu masih ulun sampaiakan. Munnya kadida, ini pian mangarti haja bila pahala puasa itu batal, maka pian hanya merasakan haus dan lapar, sangat disayangkan, kasian. Ya kalo, Kasian jar kakanakan wahini, kasian deloh. Kaitu. Nah, jangan sayangnya. Nah, jadi ini ulun ni sebagai perangsang, nah, hidup kedua daripada bulan Ramadan. Pembatal puasa tahu ai dah pian barataan. Namun kina pertemuan yang akan datang itu kina insya Allah pembatal-pembatal daripada puasa. Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan, faya'murullahu ta'ala, memerintahkan Allah Ta'ala al-kiramal katibin, akan malaikat kiraman katibin fi syahri Ramadan, khusus pada bulan Ramadan. Di luar Ramadan itu tasarah malaikat kiraman katibin. Kenapa? Karena tugasnya sudah. Tugasnya dah. Bila sudah tugasnya tu kada kawa lagi inya mancatat amal kebaikan, catatnya. Nang di kiri mancatat amal kejahatan, catatnya. Bila manggawi, catatnya, kada taurusan. Ini kada, khusus pada bulan Ramadan. Masya Allah pian. Nah, ya kalo. Nah, asa jangan durhaka kepada orang tua aja, ya kalo. Pada malam nisfu Sya'ban semalam dipadahkan seluruh manusia ini diampuni, terkecuali ada beberapa orang nang kada diampuni. Nah, jadi kesalahan-kesalahan kita nang kecil, kesalahan-kesalahan kita nang biasa itu kada diberiakan malaikat ni untuk mencatatnya. Nah, napa tadi? Bi ayyaktuba lahumul hasanah, bahwasanya yaktubu lahumul hasanah, mencatat mereka itu al-hasanah, kebaikan haja. Wala yaktubu alaihimus sayyi'at, dilarang oleh Tuhan untuk mencatat kepada mereka yang berjumpa pada bulan Ramadan akan kesalahan, kekhilafan mereka. Nah, ini untungnya datang bulan Ramadan. Jadi hasanah-hasanah itu menyelimuti benar lawan kita. Ada kesemuanya di sekeliling kita. Malaikat tasbihnya, salawatnya dijulung dan ditanya, Allah pulang memerintahkan kiraman katibin, jangan engkau catat nang buruk, tapi bila inya berbuat kebaikan catat, nang buruknya jangan dicatat oleh engkau, wahai malaikat kiraman katibin. Kenapa? Hormatnya bulan Ramadan. Masya Allah. Wa yamhullahu ta'ala anhum dzunubahum al-madiyah, dan Allah menghapus dari mereka itu dzunubahum, akan dosa-dosa mereka al-madiyah, nang tardahulu. Makanya urang badoa, "Ya Allah, sampaiakan bulan Ramadan." Kanapa? Bila sampai bulan Ramadan, tanda bulan Ramadan, tarawih malam Sabtu, walaupun talambat nih, kami gin talambat, habis langgar masjid talambat sedikit. Bibinian kami dasar bujur, itu bukan tuan guru aja lagi memadahkan, saksinya ulun. Jadilah mahadang pengumuman, ujar bibinian kami bulikan ha ustad ai. Nah, dasar lingis langgar kami bibinian bulikan barataan, kadada batinggal saikung. Nah, kadada batinggal. Kanapa? Karena tarawihnya talandung pengumuman Kementerian Agama. Jadi kami lakian lagi. Jadi kami kada bamikrofon luar lagi, kami cabut aja lagi sembahyangan tarawihan. Nah, tadarusan Al-Quran hanyar satumat dicucuk mikrofon. Itu gin dua lambar haja dimatii pulang ai lagi. Dah, kada lagi bamikrofon luar. Manandakan bahwasanya nih, kami tadi tarawihan. Nah, jar bibinian ma-SMS ulun. Tarawihan ai ustad leh, jar, tarawihan ai. Ulun ustad ai di rumah ja, imbah anu kada sawat manggawi, dapatlah jua pahalanya, dah sudah ada niat. Nah, am jar ulun. Han, pertanyaan kaya itu. Ayo kaya apa? Pian. Bibinian kada kawa sembahyang tarawih tapi sudah datang mulai magrib mambawa muka anaknya, hibak bibinian di balakang, ujar bibinian, dapatlah ustad kami padilat tarawih. Nah, bahutang lo jar ulun jawabannya. Kada, niat itu sudah dicatat jua. Ya kalo, masya Allah, niat sudah handak tarawih, namun pemerintah mengumumkan talambat. Nah, jadi jar tuan guru nih maimbal haja talambat, talambat maimbal hakun ha ditutunggui, tarawih talambat satumat ha, kada hakun manunggui. Iya kalo leh. Ayo ha, pokoknya niat, innama a'malu binniyat. Sesuatu itu disertai dengan niat. Niat inya handak tarawih karena talambat, untuk bibinian, kami lalakian gawi ai. Nah, tarus. Napa lagi? Wa yaktubu alaihi sayyi'at. Nah, masya Allah, dan tidak ditulis akan kejahatannya. Nah, itu sudah daripada fadilat daripada bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan ini pulang, Bu ai, Pak ai, masya Allah, ketika diumumkan oleh pemerintah semalam, nah, itu naran arasy, narannya kursi, itu singgasana kebesaran tuh ulun sambat tuh arasy tuh. Arasy tuh luar biasa, jangan wani jar urang lawan kuitan kaina bagarak arasy. Ha, arasy itu luar biasa. Jadi pasak-pasaknya langit dan bumi arasy. Imbah tu kursi, malaikat, serta makhluk-makhluk yang lainnya. Itu mereka berkata, "Tuba li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam bima indallahi ta'ala." Bauntung ujar buhannya umat Nabi Muhammad nih. Wan, bauntung. Jadi selain pada itu napa? Asyamsu wal qamaru wal kawakibu wat turu fil hawa was samaku fil ma'i wa kullu dzi ruhin ala wajhil ardi. Habis barataan dida nang tatinggalnya. Coba ulun sambatakan. Tadilah arasy, kursi, malaikat, habis itu pulang matahari, bintang, burung-burung di udara, iwak nang di sungai, dan setiap binatang dan hewan yang melata di permukaan bumi. Nang tarabang tadi sudahnya ada burung, ni pulang nang buhan cacing, bubuhan nang binatang nang malata, inya nang marayap-rayap tu seperti ular, kalajengking, habis barataan. Sambat ha pian, hayumu pang ustad, hayumu nang maharam ayam tu di Hambuko ya kalo, maharamakan ayam. Nah, hayumu pang ustad, pokoknya seluruhnya daripada alam jagat raya dunia ini, baik arasnya tadi, baik kursinya tadi, baik mataharinya, baik bulan, baik bintang, baik burung, habis barataan, baik hiwan melata di permukaan bumi, baik iwak nang di laut, di sungai, habis kada katinggalan, pohon-pohonan, batu-batuan, habis. Nangapa buhannya mangata busyra, tuba, bauntung, gembira daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika datangnya bulan Ramadan, fil laili wan nahar, pada malamnya, pada siangnya, non stop 24 jam inya disertai dengan kebaikan. Terus sedikit lagi, apa napa hasanah, wa ta'ata maqbulah, dan kataatan ditarima. Wa da'awati mustajabatun, dan doa pian, banyak-banyak berdoa biar kada kabul pada syariatnya, pada pandangan mata pian kada kabul, tapi ketika kina sakaratul maut, ketika detik-detik kita handak menghembuskan napas terakhir, sanak keluarga kada kawa manulung, habis baratan kada kawa manulung, itu ada bungkahan amaliyah pian, bungkahan doa-doa pian itu datang mengelilingi pian, hibak di higa pian tuh. Banyak urang di higa pian tuh. Nangapa itu amal nang mahibur lawan pian. Ujarnya, wahai Pulanah bin Pulanah, tu bibinian, kami lalakian, wahai Pulan bin Pulan, pian jangan bersedih, pian jangan berduka, pian jangan gementar. Itu malakal maut yang ada di hadapan pian itu untuk memisahkan roh dan jasad pian. Ketahuilah, apabila pian sudah terpisah antara roh dan jasad pian, kesenangan sudah menanti lawan pian. Napa ujar nang urang garing sakaratul maut nang handak meninggal tadi? Malakal maut, capati nah, capati. Kadida handak takutan, capati, capati. Masya Allah. Makanya orang-orang saleh, wali-walinya Allah Ta'ala itu, mereka rindu dengan akhirat. Kita takutan mati hulu. Mun kawa ha giliran mati ni urang, arah urang kai lih. Kita kaina gin dahulu kai ai. Mun handak urang, arah ha dahulu urang. Han. Amunnya orang saleh, amunnya orang wali, orang hampir dengan Tuhan, orang dekat dengan Tuhan, orang sudah mengerti kedudukan hakikat sebenarnya, mereka itu handak banar bahampir kepada Tuhannya. Nah, handak banar sudah cabut ha lagi, cabut ha lagi, kaya itu. Nah, itu kina mahibur lawan kita. Jadi banyak-banyak ha pian doa dikabulakan, apalagi dasar dikabulakan bujur-bujur langsung di dunia nih. Bahagia pian. Andai kata kada dikabulakan, pian kina tabalalak mata pian, takajut kina. Napa takajut? Ketika sakaratul maut, ketika di alam barzakh, ketika melalui titian siratal mustaqim, kadada pipingkutan, kadada pertolongan, kadada harapan, datanglah seseorang nang sangat rupawan, bungas banar. "Siapa engkau?" ujar kita. "Aku adalah amalmu, aku adalah doamu di tahun 2025 semalam." Masya Allah, datang bulan Ramadan, engkau memperbanyak berbagai macam-macam bentuk doa kebaikan, engkau panjatkan kepada Tuhan. Nah, pada saat ini akulah nang berbentuk doa tersebut. Ya Allah, andai kata tahu kaya ini nang pacang manulung bajalan titian siratal mustaqim, nang akan manulung ketika panasnya terik matahari sejengkal pada ubun-ubun, doa-doa ulun ketika engkau kabulkan di dunia itu, ulun sadidikit kadida maharap. Muan, ayo, ayo apa pian? Masya Allah. Ini padilat ja lah, padilat ja tarus ulun bicarakan ini. Nah, jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena matahari mina sudah babuncilak masuk ke jendela-jendela kita, ulun itihi jam berapa? Jam 6 liwat 22 di sini. Nah, jadi isyraq jam berapa nih isyraq nih, masuk dah? Ya, nah, sapalih ada kan orang bila isyraq, Ustaz ai, satup, kita langsung sembahyang isyraq. Ada berjamaah sembahyang isyraqnya, ada masing-masing, kada apa-apa ya kalau. Nah, jadi itulah waktu isyraq tadi. Nah, sedikit lagi sebagai terakhir, ada dua alinea daripada padilatnya. Wadzunuba maghfuratun, dosa habis diruntukakan, dirapayakan di awak nih. Makanya awak nih lalu nyaman, bangun subuh nyaman, bawa kebaikan nyaman. Napa? Di dalam batang tubuh pian ini dari ujung rambut sampai ujung batis rapai dosa pian. Rapaian, kadidaan lagi. Inya nang awak barat nih, pakacil ai, marina ai, julak ai, itu dosa. Nang mambaratakan awak nih dosa, inya umpat bapiruhut jua. Handak ka masjid, inya umpat bahambin, umpat di tangan kanan, di tangan kiri, kadang-kadang umpat di mata, ya tu handak mangijimakan. Handak mangijimakan inya. Nah, itu dosa. Imbah itu pulang, wal jannatu mustaqatun lahum. Sorga rindu banar. Dalam suatu hadis, datang bulan Ramadan, sorga dibuka sangat luas pintunya, neraka ditutup sarapat-rapatnya. Ujar Rasulullah, "Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Sorga itu rindu kapada ampat golongan. Pas kaampatnya ada lawan kita barataan. Pertama, talil Quran. Kita tabaca surah Alhaakumut Takasur sampai Qul huwallahu ahad. Jadi imam tarawih. Nang pian jar ulun semalam tahun dahulu mambaca kakada ka pian itu kan, mandangari imam tamasuk talil Quran, apalagi bakhususan sahari dua ayat atau sahari salambar. Apalagi sahari tamat nih, masya Allah. Apungnya Yasin, Idza Waqatil, Tabarak pian baca itu talil Quran di dalam bulan Ramadan. Di luar Ramadan talil Quran jua, cuma khususan pada bulan Ramadan memperbanyak Al-Quran tabaca itu talil Quran. Nang kadua, wahafizil lisan. Tu kina bahasan nang berikutnya, memelihara lisan. Otomatis orang berpuasa itu wajib memelihara lisan, wajib memelihara tangan, wajib memelihara hati. Hah, hati haja wajib dipelihara. Jangan baleleh. Tu kina insya Allah pertemuan nang akan datang kisah tauhid. Nah, pembahasan tauhid ini pembahasan fikih, pembahasan syariat, pembahasan fadilat. Yang kedua, wa hafidzi lisan, memelihara lisan. Pasti dah orang puasa memelihara lisan. Nang ketiga, wa mut'imil ji'an, yaitu memberi makan orang lapar. Pasti jua pian, walaupun pian kada menyumbang kepada orang, walaupun pian kada memberi hidangan ke sebelah rumah, tatap pian di dalam rumah masing-masing, masing-masing aja. Rumah A, rumah B, rumah C, masing-masing pasti memberi makan orang nang lapar. Kanapa? Karena di dalam rumah puasaan. Hon, apalagi maantarakan gangan ka subalah rumah, maantar iwak ka subalah rumah, maantar sayur ka subalah rumah. Ini kada baantaran gin, tatap pian dihukumakan mamakani orang nang lapar. Masya Allah, ada tiga. Nang keempat, nang terakhir, yaitu wa taimina fi syahri Ramadan. Pasti dah kita berpuasa. Nah, ini saja dulu dapat ulun sampaikan pada pertemuan hari yang kedua daripada bulan Ramadan, dengan tema yang ulun ambil, yang ulun rangkai sama pada malam pertama itu di Langgar Darul Falah, wadah kami, langgarnya Langgar Darul Falah, itu juga fadilat daripada bulan Ramadan, Masya Allah. Nah, jadi inilah keutamaan-keutamaan bulan Ramadan nang pian harap-harapakan, nang pian nanti-nantikan ketika datangnya bulan Ramadan. Ada apa gerang? Kebaikan menyelimuti lawan kita. Oleh karena itu, hendaklah kita memperbaiki kebaikan-kebaikan yang ada di dalam bulan Ramadan, memperbanyak amaliyah-amaliyah kebaikan, kita hindari daripada hawa nafsu. Jadi iblis dibelenggu dah. Ma Ustad, iblis Ustad ai mengganggu kita di bulan Ramadan, iblis dibelenggu. Dalam hadis Rasulullah, iblis dibelenggu. Coba pian pikirakan, iblis dibelenggu, tapi ada haja orang bermaksiat. Iblis dibelenggu, ada haja orang nang kada kawa memperbuat kebaikan. Kenapa? Musuh nang paling hebat itu di antaranya selain pada iblis adalah nafsu nih. Nafsu harat banar daripada iblis. Kalau iblis kita bacakan ayat kursi, inya bukah tabirit-birit. Ketika dangar orang ajan, inya tabahira. Ketika orang membaca Al-Quran, inya bajauh dahulu. Kenapa? Karena inya kepanasan. Tapi nafsu nang ada di jiwa kita masing-masing, di diri kita masing-masing, kita ajan, inya lagi nang manyuruh ajan ha Ustad Udin ai. Kita sembahyang, sembahyang ha jarnya. Kita berbuat kebaikan, disuruhnya lagi. Nah, hendaklah kita menjadikan nafsu tersebut menjadi nafsu mutmainnah. Ini saja dulu yang dapat ulun sampaikan. Salah hilap ulun banyak-banyak minta maaf, minta rida, minta halal. Marilah kita akhiri dengan membacakan doa selamat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Waladdallin. Amin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa ahlina wa auladina wa amwalina wa afiyatan fi ajsadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qablal maut wa rahatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabar rahmah wa abwabar kah wa abwaban ni'mah wa abwabal quwwati wa abwabas sihhati wa abwabas salamati wa abwabal afiyah. Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa bala'il akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salah hilap ulun banyak-banyak minta maaf, minta rida.